บริบทของภูมิภาคนะครับก็คือเป็นเขตร้อนนะนั้นผมคิดว่ามันก็มีโปรแกรมที่เราสามารถจะทำได้นะครับก็คือหนึ่งเรื่องของ Share Heritage ซึ่งเราก็มีเรื่องหลายเรื่องเรามีเรื่องรามเกียรติ์เรื่องนราแล้วก็เรื่องที่ผมกำลังจะดำเนินการติดต่อทำก็คือเรื่องของอินเหนานะครับอินเหนานี่ก็มาจากอินโดนีเซียในวรรณกรรมเรื่องปัญญีนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่รู้กันทั่วในอินโดนีเซียนะครับสิ่งหนึ่งที่เราแชร์กันก็คือเรื่องของวัฒนธรรมข้าวนะครับหรือเราก็กินข้าวด้วยกันทั้งนั้นแต่มันมีวัฒนธรรมหลายอย่างที่เกี่ยวข้องนะครับมิติหลายมิติเกี่ยวข้องกับข้าวนะครับที่นำไปสู่การแสดงนำไปสู่วรรณกรรมอะไรต่างๆอันนี้เราก็พยายามจะรื้อฟื้นนะครับหรือมาทำร่วมกันอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของพิธีกรรมนะครับในท้องถิ่นต่างๆซึ่งก็น่าจะต้องมีการรื้อฟื้นแล้วก็จดบันทึกเอาไว้นะครับทางด้านการศึกษาก็มีเรื่องดนตรีและนาฏศิลป์นะครับที่คงจะต้องทำร่วมกันแล้วก็อะไรอื่นๆก็ตามนะครับ These are the areas of cooperation that I think are possible for us in the future in the share heritage in the revivals of local rituals and the education of music and dances something that we can discuss. SPAFA has a new website that you can see at the civil-spafa.org. We intend to communicate through this website. There will be resources, there will be video of performing arts and so on that will gradually put on. So this briefly our activities, and unfortunately I won't be here on the last day. So I will have a representative here who will listen to the discussions, and we will think about future cooperation, what you would like us to do. There have been several requests that I think Indonesia has a request that we should a workshop on music, ethnic music in North Sulawesi, for instance, and also on ethnic musicology. So there are many areas we had been asked 20 years ago, 10 years ago, 15 years ago to do, but we haven't done we haven't implemented them. So I think it's the best time now to do it together, and you're welcome to give me any suggestions, and we'll work on them. ก็ใครมีข้อเสนออะไรก็แนะนำมานะครับทางผมก็ยินดีที่จะรับแล้วก็พยายามจะจัดโปรแกรมตอบสนองนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านดนตรีนาฏศิลป์ทางด้านดนตรีนาฏศิลป์ของพื้นถิ่นแล้วก็ของชนกลุ่มน้อยนะฮะสิ่งเหล่านี้ก็อยู่ในวิสัยที่ทำได้ทั้งนั้นนะครับSorry to spend more time than I've been given. I have to blame the computer for that. Okay, thank you very much. In this very good occasion, may I invite Associate Professor Orawan Banjomsin to present a special gift to the Director of Seniors PAFA.ท่านผู้อำนวยการศูนย์ภูมิภาคโบราณคดีและวิจิตรศิลป์นะครับซีโมสปาฟ้าท่านดร.กรมราชวงศ์วิทยาอาภากรครับสำหรับรายการต่อไปนะครับก็จะเป็นการบรรยายเรื่องดนตรีและนาฏศิลป์บรูไนโดยดร.อันเซนโย นิโคลัสและดร.เจริญชัย ชลไพโรจน์ The next number is the lecture of the music and dance of Brunei, presented by Dr. Arsenio Nicholas and Dr. Jurenchai Chonpairot. They are all teaching at the Mahasarakham University College of Music. Please welcome them.
Okay, Arsenio, you can have your mic. Sawadika. Thank you very much for this wonderful opportunity to speak to you today. The topic that had been assigned to me is on the country of Brunei. What I intend to do is to give a very general introduction, and it is my pleasure to be the first speaker, so I can give a brief introduction of Southeast Asia, and something that has been my interest in the past 30 years of my research work in Southeast Asia. The question of Southeast Asia has been so much discussed since the 19th century, and after the independence of all the countries in Southeast Asia, all the Southeast Asian nations have started to think about what Southeast Asia is. It's Kunchang Pen. You can download this from the website. Southeast Asia is a very big area, and it is only after the war that the concept of Southeast Asia was created. It was created by Western scholarship. And before that, we know that all the peoples in this area were trading with each other through the seas, the maritime trade, the long-term maritime trade between China, Oceania, Southeast Asia, India, up to the Mediterranean and up to Africa. It was a very big world at the time. But then modern political boundaries have actually restricted the idea of what we are today. We are separated from China, we are separated from India, but we are connected by the seas and we are connected by history. So this is a big problem for us. And we know that very well in Southeast Asia, quote unquote, the influence of India and China have been very, very extensive since the beginning of the first millennium. And we know that very well because of the introduction of Indian religions and the entry of Chinese religions in the area. So let me start by presenting to you a PowerPoint presentation. I would like to talk about just short introduction and historical background on Brunei. Brunei, Borneo, these are words that you will find in the literature. And Borneo is one of the largest islands in the world. Today the island is occupied by 3 countries: Brunei, Malaysia, Sabah and Sarawak, Indonesia, East Kalimantan, West Kalimantan, Central Kalimantan, and South Kalimantan.เปิดยังไงน้อยเปิดแล้วนะคือปกติเห็นมันต้องมีไฟนี่ไม่มีไฟก็เลยไม่ว่าจะปิดคือตอนแรกเขาก็พูดถึงว่าความสนใจในเรื่องเซาท์อีสต์เอเชียเนี่ยก็มาตั้งแต่ศตวรรษที่19เลยเพราะว่าพวกเกี่ยวกับพวกอาณานิคมทั้งตะวันตกอะไรพวกนี้ธุรกิจการค้าทั้งหลายเนี่ยเพราะฉะนั้นก็บรูไนหรืออะไรเนี่ยเป็นจุดที่เกี่ยวกับการค้าขายที่สำคัญแล้วแต่ว่าที่ก็จะนำเสนอนี่ก็คือเรื่องดนตรีและนาฏศิลป์ของบรูไนซึ่งก็เนื่องจากว่าที่จริงพวกเราก็ปรึกษากันว่าเราเชิญนักวิชาการจากบรูไนแต่เผอิญมีแต่คนติดธุระก็มาไม่ได้ผมก็มองเห็นท่านนิโคลัสนี่แหละเพราะว่าท่านก็จุนจ้านอยู่แถวนั้นพอสมควร อยู่ในอินโดนีเซีย How many years you study in Indonesia?
I was there for 6 years. อยู่ในอินโดนีเซียหลายปีแล้วก็วัฒนธรรมก็เป็นแบบเดียวกันอินโดนีเซียบรูไนมาเลย์ภาษาก็ภาษาเดียวกันนั่นแหละนั่นก็อยากจะนำเสนอแต่เพียงคร่าวๆว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้าง In terms of geography, the island of Borneo is surrounded by the Philippines in the north, to the east, Sulawesi and the Moluccas, to the south you have the big islands of Sumatra, Java, Bali and the East Indonesian islands, and to the west the vast seas dividing islands Southeast Asia and the mainland. Just to refresh your เชิญท่านดูแผนที่แล้วกันว่าบรูไนนี่ตั้งอยู่ที่ตรงไหนมีทะเลมีติดกับประเทศสารวัตรบอร์เนียวอะไรอยู่แถวๆมนุษย์กินคนกระมังอะไรเนี่ยนี่นะ So this is a very big island, and this was called Borneo, Brunei in the literature. A little bit blurred, but now this is the whole of, this is West Malaysia, you have Singapore, Sumatra, you have the whole of Borneo here, this is Sarawak, this is Brunei, this is Sabah, that is Palawan, that is Vietnam. And this is the provincial divisions of the country. This is Bandar Seri Begawan is the capital. These are several of the important towns and cities, and then the provinces, Temburong, this is Bandar Seri Begawan, Tutong and Balai. This is Malaysian side, and down below is Indonesia. อันนี้ก็คงไม่ต้องแปลแล้วเพราะแผนที่สถานที่ไปเป็นจุดๆอยู่แล้วนะว่า Borneo, like many other countries in the maritime Southeast Asia, was a center. Thailand was also a center. Ayutthaya was a center. Khmer Angkor was a center. Srivijaya was a center. Majapahit was a center. Manila was a center. We had so many centers over the past 2,000 years. And through this, by looking at the history of music in this region, we can look at it from these centers. ท่านพูดถึงศูนย์การค้าทางเรือและทางทะเลมีมากมายก็ บรูไนก็เป็นจุดหนึ่งนอกนี้ก็ที่ประเทศต่างๆที่ใกล้เคียงก็เป็นจุดศูนย์กลางทางการค้าทางทะเลอันนี้ก็ช่วงและเวลายาวนานถึง 2,000 ปี During the long-term maritime trade exchanges, 4 centers dominated this trade. I am talking about the 13th, 14th, 15th century. This was the Cebu Mactan polities and Sulu Sultanate, now in the Philippines, the Banjar Sultanate in south of Borneo, and the Brunei Sultanate. มีจุด3-4 จุดที่เป็นศูนย์การค้าใหญ่ที่สำคัญครับอยู่ที่ฟิลิปปินส์อยู่ที่บรูไนแล้วก็อยู่ที่ไหนนะWhat mentioned 4 sites? Cebu Mactan. Oh, Cebu. And Sulu. And Banjar and Brunei. But before we